Москваысь Сыктывкарӧ воис Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Акимович Рочев. Странаса юркарын сійӧ пӧртіс олӧмӧ ассьыс важ кӧсйӧмсӧ, ас синмӧн видзӧдны Гӧрд изэрдын вермӧмлысь парад. Юлия Момотова вочааліс ветеранӧс. Николай Акимовичӧс паныдалӧны вокзалын нянь солӧн, а нӧшта война кадся сьыланкывъясӧн. Ветеранлысь дугдывтӧг юасьӧны, а кыдзи сэні, Москваын? Это чувствуется сила народа. Вот. Поэтому, понимаете, ничего, это ничего, никто ничего не может принимать, потому что это никуда не денешь. Потому что народ, как говорится, в Отечественную войну все поднялись, все за свободу. Сьӧлӧм кылӧмъясыс ветеранлӧн зэв кыпыдӧсь, и абу сӧмын парадысь. Москваын пӧ быд уличын, быд пельӧсын юргисны чолӧмалӧмъяс. Не было, понимаешь, такого времени, чтобы кто-то не подходил. Постоянно. Но особенно дети видят, понимаешь, идут и сразу. Потом одного возьмешь, поговоришь с ним, а там уже несколько стоит, и подряд все. Иногда надо уже идти, нет, все равно идут. Очень, как говорится, удачно было все, мы поговорили с детьми, взрослые были, матери их, родители. Москваын ветеранлы нуӧдісны экскурсия и кар кузя, и весиг теплоходӧн. Но медъёна Николай Акимовичлы кажитчӧма Патриот паркӧ ветлӧм. Память туй музейын войнаса ветеранъяслӧн фотоясын миян герой и асьсӧ аддзылӧма. На самом деле, Миянӧс ӧтувтіс Николай Акимовичлӧн мӧвп. Некод эз юась, а мыйла тайӧс колӧ вӧчны, а кор вӧчны. Став юалӧмыс вӧлі ӧтуввидлась сэрегыд кадӧн. Ветеранлӧн мӧвп йылысь лои тӧдса интернетысь. Роликсӧ аддзыліс юралысь и сетіс индӧд, мед мӧвпыс ветеранлӧн быть збыльмис. И тайӧ артмис. Юлия Момотова, Мария Дымова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.